Ayah, ayah, neujok péng 20 ribèe, ayah. Neuk kupi ngon awak ngon. Peue kah, kah? Péng, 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 péng. Keurayeuk mantong lakèe péng bak ayah. Ayah, lôn dak kadang-kadang rayeuk lakèe péng bak ayah. Mantong yah droe ku. Tapi meunyoe ka jeuet keu yatim, hana lé lôn lakèe bak ayah, lôn lakèe bak ayah gob. Nyoe ka lagèe ilèe atôi, lôn mita ka pajoh. Ayah, dak droeneuh mita lôn nyang pajoh. Rayeuk pruet lôn. Kon rayeuk pruet ayah, rayeuk pruet droe ku. Ha, nyoe lôn karat, harus kujak segera. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jak ju deh. Aduh. Aduh, capek kali aku cari kalian. Tadi aku tanya di map, malah map naik balik sama aku. Siapa suruh ke cari di map? Duduk dulu. Ya, sorry lah, aku telat. Ya, ya. Aman tuh, brother. Gimana sekarang, Sir? Udah dapat kerja? Biasalah, awak kan masih kayak kemarin. Pengacara, pengangguran banyak acara. Kirain udah jadi pejabat. Mana ada. Nyoe ho lom tamita keureuja. Péng meusitén tanoh langkée. Biaya udép makin meningkat. Nyan, nyoe na lowongan bak Bawaslu Kota Banda Aceh nyoe. Pengumuman untuk pendaftaran Panwasca. Nah. Oh, nyoe cukôp paih ho. Na rekrutan Panwaslu kecamatan. Nah, ka beres. Oh, ka jeuet tajak daftar laju nyoe. Ka beres lagèe. Pai jak yue bak kantô Bawaslu. Oh ya, meunyoe tajak ban Honda bocor, kiban cara? Bak soe talakèe numpang? Woi, Pak Keuchik! Pak Keuchik, Pak Keuchik, Pak Keuchik! Oh, Pak Keuchik, piôh lé, piôh lé, piôh lé. Keunoe dulu, piôh, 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 piôh. Ah, keunoe piôh lé dah. Piôh. Kiban, peue na? Hai, lôn nyoe ka lam pengumuman, Pak Keuchik. Piôh lé, piôh lé, neuduek, neuduek, neuduek lé. Ah. Lôn kalon bak nyoe, Pak Keuchik, bak medsos. Na pembukaan pendaftaran Panwaslu kecamatan. Nyang keuh nyan, baroe lôn jak kantô camat. Lôn lewat rot nan, lôn eu peue na spanduk, rupa jih na perekrutan Panwascam. Ha, dibuka jih di pendaftaran jih di kantô Bawaslu Kota Banda Aceh. Oh, meunan, Pak Keuchik. Nyoe meunan, Pak Keuchik, ya. Jeuet tajak aju, Pak Keuchik. Oh, jeuet tajak aju, hana peue, taék Honda lôn. Eh, Honda lôn, Honda lôn. Oh, ka beres. Honda lôn pi bocor, Bang. Ah, jeuet ka beres, jak, jak aju. Nyan, na spanduk nyang lôn peugah nyoe. Kali tempel bak kantô camat. Camat, nyoe, nyoe, nyoe. Pajan jeuet tadaftar nyoe? Pajan nyoe, pajan. Hai, Pak Keuchik, pajan. Hana, nyoe kamoe tameu perekrutan anggota Panwaslu kecamatan. Oh, ka jeuet tadaftar laju nyoe. Ah, kiban Pak Keuchik, peue tajak aju inoe bak kantô Bawaslu? Oh, nyoe ka jeuet, ka jeuet tajak aju. Peue tapeutrép lom, ah? Peue tajak aju? Berangkat. Hei, yuklah kita cari kerja. Udah lulus kuliah, masa masih jadi beban keluarga? Itulah yang jadi masalahnya nih. Iya loh, biar ada cuannya juga nih. Rugi kita udah kuliah nggak dapat kerja. Iya kan? Di mana nih ada info loker? Loker? Lowongan kerja. Oh, lowongan kerja. Iya. Tapi kawan-kawan, ada aku dengar di samping rumah paman aku, ada kantor. Orang tuh perlu OB. Pengumuman pendaftaran Panwascam udah dibuka nih. Mana, mana? Oh, ya, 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 ya. Pas banget nih. Pas banget nih, kawan-kawan. Ayo kita daftar sama-sama. Ya udah, yuklah. Lebih jelasnya kita naik ke kantor Bawaslu. Ayo, ayo, gaskan sekarang. Gas. Pak Haji, inoe kantô Bawaslu. Ah, beutôi, inoe kantô jih, oh. Ah, berarti jak, jak. Bukan dalam, jak, dalam, jak. Nyoe, ka tuwoe ni. Ha, ya, ya. Nyoe nyang peureulèe peue syarat-syarat jih. Peue syarat jih? Nyan syarat jih nyoe. Ah, ini dia kantornya. Oh, ini. Ayo, ayo, masuk, masuk. Bawaslu kecamatan. Ah, kenyang, ah. Syarat-syarat jih, kan? Syarat-syarat jih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ceh. Hai, Jeh. Kok na yah inoe? Aneuk lôn nyoe jak eu pengumuman pendaftaran Panwascam di Bawaslu Kota Banda Aceh. Ka peubuet inoe? Hai lôn boh pruet seungko. Nyoe na inan, na inoe. Jadi ya, lôn dari kelompok mahasiswa, na si kamoe kalon bunoe bak medsos Bawaslu Kota Banda Aceh, bahwa saat ka dibuka pendaftaran Panwascam. Maka jih keuneuk jak kamoe kalon keunoe bak kantô. Makanya lôn warga keunoe mandum. Ya udah, yuk kita tengok sama-sama. Iya. Syarat-syarat jih. Oh, iya, syarat. Oh, tanggai padum, Bang Cik? Nyoe, tanggai jih, tanggai 21 September. Oh, nyan, oh, ya. Hingga 27 September. Oh, rupa jih Pak Geuchik, pendaftaran nyoe hana dipungut biaya. Maka jih, oh, alhamdulillah, oh, tanyoe hana pakai, oh, ya, ya. Gratis. Gratis, gratis, gratis. Berarti kan, kalau tanggal 21 September, berarti jatuhnya, jatuh tempo besok. Berarti besok harus kita pergi sama-sama lagi ke sini. Ah, jam 9. Ya, ya, dah betul tu. Gimana? Sepakat semua kan? Sepakat. Okey. Tapi bak keusian nyang peungon lôn ngon korupsi. Ya, ya, maka beres lôn pakat droen dan droen tu. Ah, mana? Tanyoe tajak woe beurkas dan tapersiapkan beurkas. Lôn jak foto-foto droe. Ah, ya, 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 beres.